Él es mi papá. Te quiero, Lina. Me gusta que seas terca y competitiva, porque tienes talento. Seas locadamente coqueta. Oye, me gusta cómo me tratas, pero al mismo tiempo siento que te intereso y que tengo una oportunidad. Me gusta que seas diferente a todos, aunque estés fuera de lugar aquí. Pero en realidad, solo eres tú misma. Y la forma en que actúas. Siento que tengo el corazón. Y más que todo,